Luar biasa, bahkan anjing liar Gaza pun ikut berjuang. Media Israel menyebut, anjing-anjing liar mencoba menyerang tentara Israel di perbatasan Gaza. Mereka mengaum, menggeram, dan mencoba menggigit para prajurit. Otoritas Taman dan Alam Israel memperkirakan, lebih dari 1.000 anjing liar telah menyusup ke Israel dari jalur Gaza. Mereka memangsa hewan liar, terutama hewan ternak. Pada awal Februari, anjing-anjing terlatih tentara Israel dikalahkan oleh anjing-anjing besar yang digunakan oleh pejuang Palestina. Hal tersebut diungkapkan media Israel yang menyebut Kementerian Pertahanan Israel mulai membeli anjing-anjing terlatih dari Eropa untuk digunakan dalam perang Gaza.